Ada yang tahu nggak? Rahasia lautan yang orang-orang belum tahu? Lautan itu seperti bisikin rahasia, tapi kita nggak ngerti artinya. Jauh di bawah ombak, para ilmuwan pernah merekam suara-suara aneh yang bikin bingung, bahkan para ahli sekalipun. Suara-suara misterius ini menggema di kedalaman laut yang gelap dan belum dijelajahi. Apa mungkin itu suara makhluk laut yang tersembunyi? Atau sesuatu yang sama sekali berbeda? Lautan menyimpan rahasianya dengan rapat. Dan kita jadi punya lebih banyak pertanyaan daripada jawaban. Teruslah penasaran ya, karena beberapa misteri masih menunggu untuk dipecahkan.